Thuzui u le nau nu le pate, tuni a i sim i zak Lai Siangtho in Jerusalem khuathak, van thak le lei thak ci-in hong gen. Johan Kilakna Lai Siangtho sungah tu-in na khempeuh a thakin ka bawl hi, ci-in na gen. Tua hi leh hih Jerusalem khuathak vantung pan hong tuaksuk ka mu hi. Jerusalem khuathak i cih in Pasian le mite omkhopna a genna hi. Tua manin ah Judah mite a dingin Jerusalem khuapi pen Pasian tenna mun siangtho, Zion mual. Tua manin ah Pasian in Jerusalem biakinnpi a kilam ding le a kipuahphat kik nadingin zong na hanthawn in ah na panpih leh, hih biakinnpi sung tawng a siangtho penna munah thuciam singkuangpi kikoih. Hih biakinnpi sungah Pasian om hi cih zong Judah mite um uh hi. Biakpiakna neih, a nuntakna kilamdanpi ahi hi. Tua manin ah tuni i sim Kilakna Lai Siangtho in zong, en in, Pasian innpi mihingte lakah om ta a, Pasian mahmah amaute tawh hong omkhawm hi, ci-in ah John in ah a cian a tai in ah hong gen. Tua manin ah ei hih Jerusalem khuathak i pawlpi, Judah mi thak, ei thuzui Catholic te a dingin hih in ah i lungmuannapi ahi hi. Tua manin ah Topa Pasian in ah leitung mite tawh a khang a khangin hong omkhawm, hong nusia ngei lo cih thu hong hilh hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah mihing suahna hong lakna, a sihna le a thawhtoh kikna tawh Pasian le mihingte innkuan khat bangin ah hong nungta khawm kik hi. Tua banah lei thak, van thak, Jerusalem khuathak nuntakna sungah Topa in ah hong tonpih in hong lutpih hi, cih thu tuni-in ah i thei hi. Tua manin ah Moses Israel mite Egypt gam pan, Egypt gam Pharaoh kumpipa saltanna pan suahtakna ciamsa Kanaan gamah a makaih mah bangin, Moses thak i Topa Jesu in leitung mite mawhna saltanna sung pan Pasian minam thak le Pasian tanu tapate hong suaksak hi. Israel minamte in ganhing sisan tawh thuciam ka zui ding uh hi, ci-in Pasian tawh thuciamna bawl ahih mah bangin, Moses thak i Topa Jesu in Calvary mual tungah thuciam thak pen ama sisan mahmah tawh Pasian le eite adingin hong bawlsak hi. Tua ahih manin ah Calvary sisan in ah eite khattek khattek lungtang tungah sisan tawh a ki-at itna a nuntakpih dingin ah hong ciah lai hi. Tua manin ah thuciam thak a hong bawlsakpa Topa Jesu in thupiak thak zong hong nei hi. Tua thupiak thak in, ken note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un, cih thu ahi hi. Tua manin ah khat le khat ki-it un cih thu, thupiak pen Lai Siangtho Lui Siampi a lian 19 le 18 na sungah om khin mah ta se leh, Topa Jesu in singlamteh tungah a sihna tawh hong kipsak, hong khosak hi. Tua manin ei zui mite in zong ama hong hilh, hong lah itna mah bangin khat le khat ki-it in, Topa hong piak thupiak thak i zuih siamna tawh Khristian picing nuntakna i nuntakpih tawntung ding a, tua hileh Nungzui Peter lai mah bangin thu um lote in en dih un, amaute bangzah in ki-it hiam? A nuntakna uh etlawm lua si, hong ci hi. Ka u le naute, Topa hong piak ki-itna in galte itna zong huam hi, cih thu a thakin telsiam ni. Samaritan midikpa in migilote bawlsiatna hangin gimna a thuak a galpa Jew pen a gal mu nawn loin, ki-itna tawh a nuntakna na honkhia in hong kem hong koih hi. Tua ahih manin itna in mi deidanna le muhdahna om lo, galte nangawn maitai taka mawhmaisakna a pia, ngah nading sang hehpihna le piakkhiat ding, huh ding cih thu in ah ei Khristiante itna ahi hi. Topa Jesu hong itna pen tehpih theih om lo itna ahi hi. Tua Misiangtho Paul in ah eite mawhnei i hih laitak eite a dingin Khrist hong si ahih manin Pasian eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi, ci-in ah Roman thuhilhte kiangah hong hilh ngiungeu hi. Hoihna phatna cinvom cia khat zong nei lo napi in Topa Jesu hong itna le hong hehpihna thupha hang bek hi a, tua in a lamdang thukkik zawh loh ding itna ahi hi. Topa Jesu in itna hong lak mah bangin ama nungzuite zong khat le khat a ki-it dingin hong zawn, hong hanthawn. Matthew tate itna pen eite khat ciat nuntakna sung pan le innkuan sung pan a kipan khia ding, hong pokhia, hong mengkhia, hong gahkhia ding ahi hi. Tua ahih manin ah Mother Teresa in na paina khempeuh ah itna na lak in, a masa penin innkuan sungah kipan ding a, tua khit teh na veng na pamte le na kimuhpihte kiangah na lak ding hi, ci-in ah hong vaikhak. Tua manin itna pen innkuan sungah om kei leh midang veng le pam kiangah zong kilak zo lo ding hi. Innkuan sungah itna taktak om kei leh mite tungah zong itna i lah hang a puatham a kineihkhem itna bek hong suak ding hi. Tua ahih manin itna tawh nuntakna pen innkuan sung mahmah panin ei thuhilhte tuni i kipat zawh nadingin ah hanciam ni. Itna pen ngen loin ah kipia ciat ni. Tua Topa Jesu hong piak itna thupiak khat pen ni khat thu a zuih zawh pah ding sam, khantawhna hanciam ding thukhun ahi hi. Hih thupiak pen a lian pen thupiak hi a, Pasian a um mite adingin zong ciaptehna hoih pen ahi hi. Misiangtho Johan in ah itna a nei mi peuhmah in Pasian tate hi a, Pasian a thei uh hi. Itna i neih leh Pasian a thei uh hi. Khristian masate in itna na nuntakpih uh ahih manin hih lai-at siam Tertullian in ah bang ci hiam cih leh, Pasian thu um lo mite aw, Khristiante khat le khat a ki-it dan uh en un, ci-in ah hong hanthawn ngiat. Topa Jesu in ah singlamteh tungah hong sihna tawh hong itna telsiam zuihsiam in, eite zong khat le khat ki-it zawh nading hanciam ciat ni. Ki-itna omna Topa om a, tua in i leitung Paradisu vantung gam ngaletna ahi hi. Pi naute, pawlpi tangthu sungah nungzuipite in Topa Jesu a itna le a upna hangin bawlsiatna le sihna na thuak uh hi. Tua manin Misiangtho Paul le Barnabas te in zong Topa Jesu hanga haksatna le gentheihna a tuamtuam a thuak thuzuite kiangah thu um ka mite, ka thuzui mite in a upna uh ah citakin a om zawh nadingun hanthawn in tha pia uh a, Pasian ukna sungah i om theih nadingin haksatna tampi thuak ding hi hang ci-in ah Roman thuzuite na hilh ngen uh hi. Tua mah bangin a eite zong upna hangin a haksatna i thuak tak ciangin Khristian masate etteh in ah Jesu min tawh thuak siam ni. Tuni dong i pawlpi in mun tuamtuam ah bawlsiatna le sihna thuak lai hi. Tuate lakah Paska ni in Sri Lanka, tua khit ciangin ah hi India, tua khit ciangin ah hi Paris, Ireland, Sudan, Iraq, Lebanon, Syria. I pawlpi mite in bel hong kisimmawh hi ci den den lo. Itna tawh kimaisak dikdek. Pawlpi midang dangte hi leh human right hong kisimmawh hi, tuate a kilawm takin dan pia un ci kiko ding. I pawlpi in kiko lo bel in ah singlamteh itna ahi hi. Tua bel tua in ah eite in Topa Jesu khekhap cingtak le citak takin a zui in ah amah tawh khuakhopna, amah in ah thuman lampi le nuntakna ahihna tepte i lahna ahi hi. Tua bel Topa Jesu in ah lawmte tang ding sihngamna sangin a lianzaw itna om nawn lo hi ci-in ah hong gen. I Pa Pasian in leitung mite mawhna saltanna pan a hong tankhia dingin ah a Tapa khat neihsun Jesu ei leitung mite ading it het lo takin ah hong pia ngeu hi. Topa Jesu singlamteh tungah a hong sihna hangin Kha Siangtho sungah nuntak thatna le mawhna hangah a kisia Pasian lim le mel i sutna hong thaksuaksak kik hi. Tua manin ei a ding a tel le singlamteh i cih pen gupkhiatna hong pia bek lo. Ki-itna tokhom, mawhmaisakna tokhom, thumanna tokhom, thu hong hilh lai Topa tokhom, i tokhom. Tuni dongin Topa in hong hilh lai. Tua manin ah mawhna, huaihamna, kimuhdahna le kihazatnate hangin Topa hong piak ki-itna le nuntakna khempeuh hong susia hi. Mawhna hang leitung mite tungah pumpi damlohna, gentheihna, gimthuakna le sihna hong tung hi. Tua ahih manin Pasian in itna tawh a bawlna khempeuh mawhna in hong susia hi. Satan nasepna, Pasian in gentheih haksatnate a bawlpa hi lo a, mawhna hanga, eimah mawhna hanga a piang dide ahi hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ama gimthuakna, itna, hehpihna le thumanna tawh mawhna le sihna hong gualzawhpih hi. Tua manin ah Halleluiah, Amen i ci ngam hi. Mission Augustine ah Pasian in a it ding khat bek a omdan khat in ei leitung mite khat ciat hong it hi na ci ngei. Tua eite khat ta khat ta Pasian in a tuam a dangin ah hong it tek hi, manpha hi hang cihna hi. Tua na Pasian hong itna in lungnopna, khanopna le picinnate hong pia hi. Topa Jesu nungzuipite kiangah, note ka hong it mah bangin note zong khat le khat na ki-it un, ci-in ah thupiak thak a na pia ahi hi. Hih thupiak thak in ah thupiak lui a laih hi zenzen lo in ah a picing a cingtaksak hi zaw hi. Tua manin hih itna thupiak thak pen Topa Jesu singlamteh tungah hong sihna, hong itna le hong hehpihna tawh thupiak thak hong picing, hong cing ta hi, ci eite in i thei hi. Tua Topa Jesu hong itna hangin sihna tungah gualzawhna i nei a, itna le mawhmaisanna tawh Satan vangliatna hong suksiasak hi. Tua ahih manin itna in sihna le mawhna tungah gualzawhna hong pia hi. Unau-te, Pa Pasian in Tapa Jesu pen sihna pan a thawhsak kikna hangin vangliatna na pia hi. Topa Jesu amah a um mite tungah zong tua vangliatna hong hawmsawn hi. Hih thupiak thak itna in singlamteh tungah sin Kha Siangtho eite hong pia a, eite khat le khat hong ki-itsak Kha Siangtho itna hi hi. Tua itna in eite hong kikhelsak, hong thaksuaksak in ah, na khempeuh zong hong piangthaksak hi. Pasian vangliatna hi. Jerusalem khuathak sungah i lut ni ciangin i khitui i naptuite zong i Topa in ah hong nulkeusak ding a, dahna, kahna le lunglenna, khuangaihnate om nawn loin lungdam kipakin Moses le tuuno lapite i sa zaizai ding hi. Tua in ah Khristiante gualzawhna lapi hi. A mithuinate, Topa Jesu in itna thu a gen ciangin singlamteh le gimna zong a kihel den ahi hi. Topa Jesu hong itna in ama gimthuakna le singlamteh tung a sihna tawh hong lak hi. Amah in a nungzuipite khe sawpsakin siangthopi hong bawl a, siampiza hong pia in, a nuntakna singlamteh tungah a hong piak mah bangin eite in zong huhna a kisam mite tungah i tha, i ngal, i neih i lamte banah a kisap le i nuntakna nangawn i piak ngam, i paih ngam ding kisam a, tua in ah Topa Jesu le mi siangthote nuntak zia le mabante ahi hi. Ka thuinate, lamet din tawntung nuntakna tua hi leh i manek ding hi. Topa Jesu in itna in ei kihuh masak sangin midangte huh in et masak ding hong ngen hi. Tua pen a kisik kik guta hoihpa amah tawh Paradis huan ah nuntak tawntungna pia in a kilawmtatna tawh hong lakin hong kicingsak hi. Tuinate, tuni-in ah eite mahmah zong Topa itna in tuisik a i pianna kipan lenggah kung le lenggah hiang bangin a kizom a kipeh in a khangkhia ding le mite a dingin a nuntakna gah hoih gah pha a gah dingin ah hong teel khitsate i hi hi. Tua manin ah Misiangtho Paul in ah thupiak thak pen hih bangin ah hong gen hi. Kei a nungta hi nawn lo, Jesu ka sungah nungta hi, a cihna pen thupiak thak nuntakpihna taktak ahi hi. Topa tawh nungta ding, Topa tung pan tha la ding, amah tawh ama nasepna maban semkhawm ding cihna ahi hi. Topa Jesu nungzuite a tuam vilvelin a kiciaptehna in amaute itna agape tawh a nuntakna ahi hi. Ka mansuih thuzui naute, Topa Jesu in hih thu tawh kisai-in a nunung pen nitak a nekna ah hong pia thupiak thak ahi hi. Tua in note khat le khat na ki-it ding uh hi. Note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat ki-it na ki-it uh leh keima nungzuite na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding hi. Tua manin ki-itna i cih pen Khristian te a ding ki-itna bek a dang om lo ciaptehna ahi lam tunin a thakin ah vom cinten ni. Nidangin ah Israel mite in tau ci-a singlamteh zu minam hi-in ah a ngah mah bangin ah i pa tapa i bawlna tawh ki-itna singlamteh tunin i khai ding ahi hi. Tua ahih manin ah ki-it, ki-it kihuaina in ah Khristiante kiciaptehna hoih penpen. Itna om kei leh upna le i sep i bawlnate khempeuh zong in zong man nei peuhmah lo ding hi. Tua mah hi, itna tawh kisai in ah a thupit zia Misiangtho Paul in ah a nuntakna tawh a kitalsik itna i khiatna hih bangin ah hong gen ngiau hi. Itna pen upna le lametna i picinna ahihna zong a cian a tai in ah hong theisak hi. Aman hong ci in ah, keimah in mihingte pau a tuamtuamte le vantung mite pau nangawn ka pau theih hangin itna ka neih kei leh a bilap huai khuang le zam kitum tawh a kibang lo ahi hi. Thuhilhsiamna nei in thusim khempeuh thei a, na khempeuh thei in muangte khim zo zah dong upna ka neih hangin itna ka neih kei leh kimanna bangmah om lo hi. Ka neihsa khempeuh midangte tungah pia in Pasian nasepna hangin kihaltumna ka thuak phial zongin itna ka neih kei leh ka phattuamna bangmah om lo hi. Itna neite a lungduai in miging, itna neite in hazatna lungsim, phulakna lungsim nei loin zong kisa thei het lo hi. Itna neite in a kilawm loin gamta lo, heh pahpah lo, lungduai, mite mawhnate ciamteh nawn lo hi. Thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bek ah lungdam uh hi. Itna neite lungkia cih om ngei lo hi. A upna a lametna lungduai takin a ngaknate uh a mawhna, a mawkna cih om ngei lo hi. Itna pen a tawntungin a kip ahi hi. Tu laitakin a om lai thu thumte, upna, lametna le itna hi a, tua thu thumte sung panin itna mah a lian pen ahi hi, ci-in ah Misiangtho Paul in ah Korin thu masa lian 13, a neu 1 pan 13na ah a cian a tai in tuni dongin ah hong hilh cian lai hi. Tua leh u naute, Khristiante in ah Topa Jesu hong itna le hong itnate zuih siamin gimna, tawlna, dahna, natna, satnate a omna mun le a thuak mite a taisan thu um mite hi loin, tuate mahmah cingin kemin a nuntakna nangawn a piakhia ngamte ahi uh hi. Khristiante in ah sihna kuam sung nangawn ah a pai uh hangin nungta veve tham loin ah, mi tampi takte zong, a um lo mi tampi takte zong Topa Jesu umsakin a thuhilhte zong zuisak lai uh hi. Hih bang danin ah bawlsiat zetna kawmkal mah ah leikiu li pan vanlawng khat dongin i nung pawlpi in lungdamna thu tangko in a kizelhsak lai hi hi. Hih in ah Topa Jesu nuntakna mah bangin ah mi a dingin nuntakna a paikhia itna picing hong suak hi. I en i Syria ah America te le Israel bom a khiat laitak i Christian te tai lo. Leitung huhna a piate tawh kipawlkhawm in ah, a liam a baite zatui zahak tawh na kem. A si a mangte na vui. Inn nei lo, lo nei lote inn le lo dingin na guan hi. Hih in ah i Khristian picinna taktak hi hi. Nung mahmah in ah, tu kha ni 20 in ah, Calcutta Mother Teresa i nasepna kivuina ka na pai ni sa. Tua Calcutta pen a nin mahmah. Khutdawh ngente a tamna pen mun ah a kigen hi. Na siangtho sinsen bilbel in ah mite na ki-it, na kiko. Ei thu umte bek hi lo. I lawm Muslim, Hindu te in ah va pai-in Mother Teresa garaw zahtakna pia lai. A sisete khe bok in ah nam zel lai hi. Tua in bang hiam cih leh Mother Teresa in ah amah in ah lungdamna thu tangtona in bang hiam cih leh, a kinilkhia, a kihemkhia, a kipaimang miphakte, natna hoih lo neite, kiman nei lote kiangah a dah a kap mihing hihna nangawn a kitel lote tungah Pasian hong it hi. Lunghimawh ken, tua itna nang tuni Topa mahmah tawh kong pia hi. Tuni Topa hong zuan hi, Topa kiang hong zuan hi. Hih Mother Teresa nuntak hi. Tua a gilkialte an le tui pia, a cinate zatui zaha pia, leiba vate ditsak. Tua in ah tuni in ah Mother Teresa in ah Calcutta khuapi pen khutdawh ngetna le hih a nin pen mun panin ah ki-itna le kikona khuapi hoih suaksak. Tua tuni nang le kei i etteh ding i bangci ding a, gentehna nuntakna hoihpi khat hi ci-in ah i kitawpsak hi. Tua Topa Jesu in sih thu vaikhak ahi. Tun ah ken kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un, a cih khit ciangin, amah nungzuipite khe sila bangin hong sawpsakna tawh, amah tawh nasem khawm ding le ama lawm dingin ah hong lamsang hi. Topa Jesu hong thawhkikna hangin Topa Jesu Pa eite Pa hong suak a, Topa Jesu Pa i Pa Pasian eite Pasian hong suak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in nungzuipite lawm cih bek tham loin ah sanggam ci-in amah tawh gamluahza nangawn hong pia ta. Mite i hotkhiat ding hi. Tuni thuite itna thu a gengente bek, la tawh a sasate hi nawn lo in ah, nuntakna tawh a lakkhia lote in ah hanciam ni. Tua thu unaute, i nuntakna pakhuan sungah i Topa Jesu itna pak heisapa bangin ah pak lunsak ni. I nunna pumlui nuntakna pen Mary Magdalene paknamtui thawl bangin Topa mai-ah kisikkikna tawh sukhamin, Topa paknamtui namtuina mite tungah pia ni, kizelsak ni. Hong itpa it thuk ni, it siam ni. Na khempeuh hong piapa tungah muanna nei ni. Na khempeuh hong piapa tungah lungdamna tangko tawntung ni. Tua leh i nuntakna mahmah Topa mai-ah a namtui a sanhuai biakpiakna hisak tawntung ni.